tawanan mo ako. Paano yung beautiful eyes? Huwag mo itapon niya. Paano yung beautiful eyes? Go na kay mami. Tingnan mo si mami, oh, beautiful eyes. Beautiful eyes na. Na? Paano na yung sungo ng baboy? Sungo ng baboy. Taman. Kita man yung sungo baboy. Kita man yung sungo baboy. Kung ano to tane. Baboy. Sungo baboy. Kung ano natin. Kung alam mo. Ganito. Wala. Paano? Sungo baboy, sungo baboy. Ganito, Lance. Lance. Ganito, Lance. Ganito, tinitignan niya si mama. Katawa man nun, Sungo babay ka na? Ganito, Lance. Hey, sungo baboy, sungo baboy. Sungo baboy. Ang sarap, ala. Ala, gangin niya. Sungo baboy yun, sungo baboy. Oo, natugtugan. Nasakitan lang ako. Wala. Good boy yan. Bautan ta Good di yan, boy, good bautan ta. boy, good boy. Bautan ta, ha? Good boy, good boy. Baboy. Sungo baboy. Sige pa. Sungo baboy. Bautan naman, May natugtugar, di bautan na. Paano? Nasakitan dati ulaw. Baut mo, Jay, baut. Baut. Dito, ito. Sungo baboy. Bautan na. Lagi pulong. Baut mo, Jay, baut mo. Baut, Jay, dito, baut mo. Nagtugtug data. Nay Sakitan na. ulaw. Ulit. Ay. Sakitan ulaw. Palo. Palo mo yun, palo mo. Tugtog na ka. Tita Anay, Ana. Kulit. Yung kulit.